Hujan disertai angin kencang yang melanda Kabupaten Purwakarta menyebabkan 6 rumah warga rusak. Selain tertiup angin, rumah rusak juga dampak dari pohon tumbang timpa rumah. Selain itu, tanah dan pohon yang longsor sempat tutup jalur provinsi di Purwakarta. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam bencana alam ini. Memasuki musim penghujan, bencana alam mulai terjadi akibat hujan deras disertai angin kencang. Seperti yang terjadi di Kecamatan Wanayasa, Purwakarta, Senin sore. 6 rumah rusak setelah diterjang angin kencang. Atap dan gentingnya rusak tertiup angin. Bahkan salah satu rumah itu rusak berat akibat tertimpa pohon tumbang yang tinggi dan besar. Usai hujan reda, warga langsung bahu-membahu melakukan evakuasi pohon tumbang yang menimpa rumah. Menurut Camat Kecamatan Wanayasa, kondisi ini diakibatkan hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah Wanayasa. Dalam laporan sementara, ada 6 rumah di 6 titik yang alami kerusakan. Salah satunya yang tertimpa angin kencang. Serta terjadi longsor tanah dan pohon yang sempat menutup jalur provinsi di wilayah Wanayasa. Ada 6 titik yang terjadi bencana. Yang pertama di RT 8. Ada 3 rumah yang terkena di belakang kita. Pertama punya Pak Aca, punya Pak Uci, dan punya Pak Maman. Ini yang hari ini sedang digotong royong oleh masyarakat dan BPBD dalam upaya penuntasan pohon tumbangnya. Kemudian ada di RT 10, RT 11, dan RT 13. Beruntung dalam bencana alam ini tidak menimbulkan korban luka atau jiwa, namun kerugian materi yang dialami warga masih dihitung. Dian Firmansyah, Purwakarta.